Wëlls du fräiwëllegen Zaldot an der Lëtzebuerger Arméi ginn? Elo ass de Moment! D'Arméi huet d'Prozedure vun der Musterung vum fräiwëllegen Zaldot iwwerschafft a moderniséiert. Déi Prozedure sinn elo méi einfach a ginn och souguer der Perséinlechkeet vum jeeweilege Kandidat ugepasst. Du bass europäesche Matbierger oder Matbiergerin an du hues den Dag vum Anzéien op d'mannst 3 Joer hei zu Lëtzebuerg gewunnt. Du hues tëscht 18 a 26 Joer. Ma dann zéck net laang a schreif dech fir Zaldot an. Op eisem Internetsite kanns du dech elo fir déi Selektioun aschreiwen, déi dir am beschte passt. D'Selektioun selwer besteet ëmmer aus zwee Deeg Tester. Den éischten Dag fänks du mat de psychotechneschen Tester un an nomëttes stinn dann déi physesch Tester um Programm. Du brauchs dir keng Gedanken ze maache falls de Sportstest schif geet, well du hues d'Geleegenheet deen nach eng Kéier ze maachen. Den zweeten Dag nom Arméisdokter Steet nomëttes de Motivatiounsinterview um Programm, op Lëtzebuergesch. Du gesäis, dat ass alles onproblematesch. An dat Bescht ass, du kriss däi Resultat direkt dono matgedeelt. Interesséiert? Da komm bei d'Arméi a gëff Zaldot! Och als Fra bidde sech dir interessant a villsäiteg Chancen. D'Lëtzebuerger Arméi ass eng modern Organisatioun, déi stänneg evoluéiert a mat der Zäit geet. D'Arméi bitt dir sëlleg Méiglechkeeten, fir deng Zukunft esou gutt wéi méiglech ze gestalten. Elo ass et un dir, d'Chance z'ergräifen an eng entscheedend Roll fir eist Land a seng Matbierger ze spillen. All weider Infoen zum Rekrutement fënns du op eiser Internetsäit armee.lu. D'Lëtzebuerger Arméi, eng Erausfuerderung fir dech!